Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj xav los tham txog qhov uas peb Hmoob tej suab nkauj lossis peb cov nkauj Hmoob uas pheej hu liam liam thiab xuaj xuaj, hais txog txoj kev sib daj sib deev, hais txog txiv neej thiab poj niam qhov khoom, es tso rau saum tej YouTube lossis yog pheej muab post rau hauv tej Facebook. Ces muab hais los ces peb Hmoob ces ib txwm peb kuj yeej muaj muaj tej nkauj uas hais txog tej kev plees kev yig, kev tham txog tej yam uas tsis tshua zoo no. Tab sis los rau niaj hnub tam sim no ces txheej hluas nim no ces haj yam ua cov nkauj uas haib tshaj qub thiab liam tshaj qub lawm thiab. Ces muab saib los mus ces kuj yog ib qho uas ho muab phuj dhau lawm thiab ho muab kaw dhau lawm thiab. Ces tej nom tej tswv lossis yog txheej hlob lossis cov coj noj coj ua ces nim no ces sawv daws kuj pom tau tias nws yog ib qho uas tsis zoo thiab nws yog ib qho muab ua kaw dhau ces lawv thiaj li tau muaj ceeb kas lossis muaj qhov hab, muaj ntaub ntawv tuaj mus txwv sawv daws yom, kom sawv daws yuav tsum muab tej yam tsis zoo lossis tej nkauj uas tsis zoo ntawd tshem tawm. Tsis tas li no los tom ntej no mus ces leej twg ho yuav ua los ho yuav tsis pub ua tej yam liam liam xuaj xuaj li no lawm thiab. Ces hais txog tej no ces ua cas los sawv daws yeej pom pom thiab yeej paub paub lawm, tab sis hnub no kuv kuj xav tham raws li tham xab nab ntawm kuv rau peb sawv daws tau sib cog mloog thiab sib cog lej piaj mus hias ua si xwb, es sawv daws ho txhob xav li cas thiab. Ces tej zaum tus muaj qhov khib him li cas los kuj muaj na yom, tab sis xab phob ib yam li kuv mas kuv kuj xav tias peb cov Hmoob no ces muab hais los ces tos sawv daws ho ua tej nkauj liam liam xuaj xuaj hais txog tej kev plees kev yig, hais txog tej yam tsis zoo ntawd no los yeej los ntawm qhov yeej muaj tus nyiam lossis feem coob yeej nyiam es cov ua thiab ua thiab. Rau qhov tias peb cov ua nkauj ua YouTube hais dab neeg li ub li no los sawv daws yeej yog ua phwj rau qhov kom muaj neeg nyiam neeg caum neeg saib neeg mloog xwb. Ces yeej yog muaj neeg nyiam muaj neeg xoom cai ces sawv daws thiaj ua. Ces ib tug ua lawm ces muaj neeg nyiam ces tus thib ob thiaj ua thiab. Thiab koj ua ib zaj lossis ib zaj li ntawd es neeg nib nyus neeg xoom cai lawm ces koj kuj muaj siab xav ua lwm zaj thiab. Ces lwm zaj koj ua haib zog los zoo nkaus sawv daws haj yam nyiam zog thiab ces thiaj li haj yam ua haib thiab ces thiaj haib thiaj haib ces thiaj li los mus txog qhov tias ho muab kaw dhau thiab. Ces muab hais los ces cov nkauj hais txog poj niam thiab txiv neej tej khoom lauj, hais txog kev sib daj sib deev no ces yeej yog muab kaw zog lawm thiab na yom. Muab xav los mus ces yeej kaw, es yeej tsis tsim nyog yog ua kom theem qhab ntawd lawm thiab. Tab sis los sawv daws pheej tseem ua qees thiab los yeej vim yog tias cov nyiam yeej nyiam, cov mloog yeej mloog kawg nkaus thiab sawv daws thiaj ua thiab. Ces muab xav los mus ces kom peb cov ho ua lawm no los kom sawv daws ho yuav tsum tau thim xav thiab ho tso tseg thiab ho tsis txhob ua lawm thiab. Ho cov ho tseem npaj siab ho yuav ua no los sawv daws ho yuav tsum tau xav tias tej no nws tsis yog ib yam uas zoo rau peb ib tsoom Hmoob lossis rau peb haiv Hmoob tag nrho. Zoo rau yus tus kheej xwb yom. Ib yam li tias koj ua ib txoj nkauj liam liam xuaj xuaj lossis koj hais tej dab neeg lossis ua tej movie dab tsi los xij ua tej yam xuaj xuaj li no no los tej zaum neeg yeej nyiam neeg yeej saib, koj yeej muaj view koj yeej tau nyiaj kawg nkaus mas, tab sis mas nws yuav yog ib qho qauv tsis zoo thiab nws yog ib qho yuav muaj phum tsis zoo puas tag nrho rau peb haiv Hmoob. Ces yog ib qho xiam yus ua xwb tab sis zoo rau yus tab sis xiam rau yus haiv neeg lawm thiab na yom. Ces sawv daws yuav tsum tau xav txog qhov no thiab sawv daws ho tsis tso tseg thiab ho tsis txhob ua lawm thiab. Ho cov ho twb ua lawm no los qhov twg tsim nyog muab tshem los ho muab tshem thiab, es kom ho tej txheej yau tom ntej es lawv ho txhob pom txhob paub txhob hnov lawm thiab. Ces peb ua neeg nyob ces sawv daws yeej xav ua qhov zoo xwb tab sis mas yeej ib yam li kuv hais ntawd yom. Peb cov Hmoob no ces yog koj ua ib qho zoo ces sawv daws tsis tshua nyiam tsis tshua xoom cai, ces koj thiaj li tau ua tej yam liam tej yam xuaj thiab. Ces koj ua tej yam liam tej yam xuaj no ces sawv daws ho nyiam ho xoom cai, ces sawv daws thiaj ua thiab xwb na yom. Ces lub ntsiab, lub nab theb lub ntsiab tiag tiag ces yog li no thiab xwb. Ces vam thiab cia siab tias sawv daws yeej nkag siab thiab to taub lawm thiab lauj tej no. Ces li cas los puas chawj tej nom tej tswv lossis yog txheej hlob luag ho muaj qhov li ntawd los peb cov ua YouTube tej hais dab neeg pom ua nkauj no los sawv daws tsum tau muaj kev hloov pauv thiab, es ho tso tseg thiab es ho ua tej yam zoo lawm thiab xwb. Ho cov fan club los sis yog cov niam txiv pej xeem sawv daws los sawv daws yuav tsum tau los mus mloog qhov zoo, mloog qhov yog thiab ib yam li tias luag tej qhuab qhia kev txawj kev ntse li ub li no no los yuav tsum tau los mloog thiab tsis txhob hais tias yog yuav mus saib tej movie liam liam xuaj xuaj, yuav mus saib tej nkauj, mloog tej nkauj xuaj xuaj thiab xwb. Peb ib tsoom mloog los sawv daws yuav tsum tau xav txog qhov tias yuav tsum nyiam mloog yam zoo, nyiam mloog yam kom muaj txiaj ntsig thiab. Yog peb cov mloog peb nyiam mloog yam liam yam xuaj ces cov ua los lawv yeej yog ua cov liam cov xuaj thiab xwb os, ces txhua yam nws yeej sib phua phaj thiab. Ces ib leeg los yuav tsum tau pauv ib qho thiab. Dhau ib qho no los ib yam li tias kev muaj noj muaj haus, muaj haus dej haus cawv haus npias no los raws li muab saib ces sawv daws thaum qaug dej qaug cawv qaug npias lawm ces sawv daws pheej nyiam hu tej nkauj liam liam xuaj xuaj ntau xwb na, rau qhov tias hu cov nkauj liam thiab xuaj ces zoo nkaus li lom zem heev thiab ces sawv daws pheej nyiam ua li ntawd. Ces nais muaj cov neeg no nyiam li ntawd ces cov hu los thiaj li khwv tswv yim hu tej nkauj liam liam xuaj xuaj thiab. Ces sawv daws yuav tsum tau phaj nyas hloov tej no thiab, es tsis txhob tias xav txog qhov liam qhov xuaj ntawd ua tej ntawd xwb. Ib yam li tias koj tus poj niam lossis koj tus txiv lossis koj tus hluas nkauj koj tus hluas nraug mus hu tej nkauj liam liam xuaj xuaj li ntawd rau hauv tej nkas tej kev lom zem no los koj yeej tsis nyiam thiab na. Ces peb sawv daws peb yuav tsum tau xav txog qhov no thiab sawv daws yuav tsum tau hloov thiab. Peb muaj kev lom zem hauv dej hauv cawv los sawv daws yuav tsum tau muab tej nkauj kom zoo coj los hu thiab. Es tsis txhob tias yog lom zem lawm ces yog muab tej yam tsis zoo los hu xwb. Sawv daws yuav tsum tau hloov pauv, ib leeg hloov pauv ib qho thiab, ces tom ntej ces thiaj li yuav hloov pauv tau. Ces kuv kuj lam muab tham li me ntsis me ntsis li no xwb na, es txawm tham tau yog thiab tsis yog los sawv daws ho txhob xav li cas thiab, es muaj dab tsi no los peb ho sib lej piaj npaum hnia, sib hlub sib pab sib qhia yam tom ntej xwb. Es peb ua neeg nyob ces kom sawv daws nco ntsoov tias peb ua qhov zoo ces tau zoo, peb ua yam zoo ces tom ntej peb thiaj li yuav zoo xwb. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm clip video. Sawv daws nyob zoo.